Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Le mesaze d'Allah, alayhi salatu wassalam, ekoute ki li dir dan enn hadith. Li dir nou, "La yadkhulul jannah." Li napa pou rant dan Jannah. Ki sa pe mean, ki sa vedir, se ke sa mizilman la, li pou bizin rann kont avan ki li rant dan Jannah, non pli li pou rant avek fasilite. Fer koumadir mo pe ale lor semin, mo dan mo vwatir, ena mwa, mo madam, mo zanfan, alhamdulillah, nou pe al fer enn ti letour lamer, nou pe promne, nou pe blage enn tipe, nou pe riye andan. Lafami, mama, papa, zanfan, nou kone kouma sa deroule. Kan nou pe ale Semin Nef, nou trouv bann misie la. Nou trouv sipa lapolis, nou ti dan enn mood de zwa. Koze, riye, pe badine, pe pran biskwi koumsa, pe manz touzour. Met dan labous, mo manze, mo pe roul touzour. Mo trouv lapolis pe aret mwa. Bode, bode. Mo ti pe ale avek sekirite, trankilite, mo ti zwaye. Lapolis la tienn lame, bode, bode. E mo kone ena enn de ti problem dan masinn, sipa larou enn tipe lis. Ki ariv mo mindset, ki ariv sa kontantman la la? O fon de mwa, ki mo dir, "E, diaboul, les mwa ale, diaboul, les mwa ale." Li pa cheke, li pa nanye. E nou trouve, alhamdulillah, si li les mwa ale, mo santi mwa refer. Ah, alhamdulillah, ti kapav al pey kontravansion, ena tel, tel defek dan mo masinn. E si linn aret mwa, linn al trouve ena enn bann erer, enn bann problem dan masinn ki merit kontravansion, li dir, "Ba donn license, desann avek mwa," li koumans ekrir. Nou kone kas pe al sorti dan pos, difikilte, problem, ena sipa trwa, kat badinn pou al peye, sa nou angwase. Nou, sa li fatig mwa. Koumsa mem, enn mizilman, le zour di Qiyama, pou ena Jannat, pou ena lanfer, li kapav pe bien vini lor lebodra, enn sel kou, li dir, "Atann, atann, atann, to bizin rann kont la." Ayayay. To pou bizin rann kont la. Kifer? Parski ena enn bann pese ki to finn komet dan to vivan, ki to pou bizin reponn pou sa la. Se ki sa group dimoun la? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqah." Selwi ki so vwazin, li napa resanti li an sekirite avek sa personn la so bann konportman. Get gravite parmi bann konsekans mal azir vizavi avek mo vwazin dan mo vivan. Li parmi bann fakter ki diriz mwa ver lanfer. Dan mo vivan, kan bann la finn aret mwa, kouma nou dir dan lintrodiksion, apre sa, mo kapav repar mo larou, mo kapav restriktir mo masinn, mo kapav retourn al pey enn lamann, mo revinn lor rel, me laba, laba la, ki arive? Ena maye la, ena maye la, bann frer. Alor, pou mo pa vinn parmi sa group dimoun ki avan rant dan Jannat, mo ena kont pou al rande. Non pli mo vinn parmi bann premie ki pou rant dan Jannat vit avek tout fasilite, vey sa aksion la bien dan mo vivan. Pa aport ditor vwazin avek mo lalang, avek mo konportman, avek mo bann manb lekor. De nos jours, linn vinn enn de bann fleo partou sa, me nou koz zis dan nou kominote. Nou al kot enn fami, nou koumans koze, "Chut, pa koze, pa koz for. Vwazin la enn trale, enn trale pa lab, li fer sa kouma to fer tigit tapas, li koumans, va dir, res trankil. Chut, koz inpe dousman." Subhanallah. Petet li, linn met so radio for, linn gagn problem ar vwazin, isi li pe prezant koumsi dire vwazin la ki an tor, telman linn res fer tapa, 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 bann la inn fer konplint aster. Enn tapaz zot pa le tande. Dan lot kote, e pa les boul al laba, kapav gagn problem, sa karakter ki ena la, to kone komie zanfan zot boul al laba, linn koup boul la, linn zete, bann piti la linn bizin aret zwe boul. Partou, partou, sakenn zot soufer avek zot vwazin. Fode pa. Fode pa mo vinn enn mizilman ki mo vwazin pe fatig mwa. Fode pa mo vinn enn personn ki amenn taklif avek mo vwazin. Ena par televizion li met for, ena par kaset, Ena dimoun, subhanallah, ena laminn dipin, enn pake diri inn reste kot li, li mont lao lor so lakaz, li mont leskalie ki al lor twa so lamezon, li pran sa bann dipin la, sipa enn de lapo legim, sipa inpe diri ki'nn reste, li zet sa lor so vwazin, so twa. So twa mem oter ki so vwazin. Li avoy sa lor twa vwazin la laba. Vwazin la res akote. Subhanallah. Kan dir li, "E, pa fer sa. Pa fer enn zafer koumsa, to pe zet sa kot dimoun, to bann salte." Li dir, "E, to kone, dipin sa, diri sa, bann enn de bann lapo zwayon, sipa pomdeter. Kouma soley tape, li fini pouri sa. Enn fwa mo pa pe zet sipa dibwa kot li, enn fwa mo pa pe zet later kot li, enn fwa mo pa pe zet sipa, va dire, bann dese bakrit kot li, sa enn lot zafer." Ah. Si li dipin, li diri, enn tipe kari ki'nn reste, sipa inpe lapo legim, sa to gagn drwa zet kot vwazin la, akoz li perishable, li pou pouri, sipa soley tap lor la, be zet to dal. To dal, si apel dal sa, kan to'nn fini mont lor to dal, to pe zet lot kote, zet li lor pou to, pou twa pa pli, kifer lor pou twa, li pa pouri. Twa to dal pa gagn soley, zis to vwazin ki gagn soley. Non, sa apel ou pe rod problem. Apel ou pe fer ditor vwazin. Zet dan poubel, met dan enn sak, zet li. Lor lakaz to vwazin, li anvi donn zwazo manze. Enn bon aksion, alhamdulillah. Li anvi amenn so bann fami vinn reste, bann zanfan vini, li anvi donn zwazo manze. Kot sa li pou al donn sa? Li pou avoy sa lor vwazin so lakaz. Gro, gro pwagne dipin, kan ou zongle, enn parti ale, enn parti reste tom ant baraz. Gro, gro pwagne diri, ou pe avoye. Lamem gaspiyaz sa, diri la kouma pe zete, sipoze manze sa, kouma to'nn kwi. Enn pwagne pe ale, enn parti tom isi, kapav tom lor so bann linz ki ena lor lakord. Donn manze lor to lakaz, donn lor to lakour, donn andeor enn tipe lor semin. Lor lakaz dimoun to pe avoy manze pou fer zwazo vini. Oubien ena defwa, subhanallah, ou trouve ou kapav vinn met ou poubel deor, deor kot ou lakour mem la, ki li pa pe afekte, li pa pe deranz personn, poubel la bien ferme, kouma ou sorti, poubel inn disparet. Poubel inn disparet. Kisannla ki pou kokin sa, bann ki res andeor la, kapav. E kan al fer review kamera, ou trouve vwazin la inn manz sa. Zis pou pena problem ant vwazin, vwazin, ena defwa, nek pe zene, bwar delwil, e, pa dir nanye, pa dir nanye, sinon sa pou agrave la. Subhanallah. Pe kokin to poubel, sa si, e kan nou koz lor poubel, lot problem ankor ki atase avek poubel. Kouma vwazin fer vwazin ditor, mo trouve mo'nn kit mo poubel deor, mo nek sorti enn ti kou andeor landrwa, mo'nn vini. Li devan mo laport mem li, en, li koste avek mo baraz. Personn pa'nn kokin. Etan, mo poubel ti ranpli, kamion inn pase, inn tape, mo poubel inn prop. Mo fer enn 30, 40 minit retar. Etan mo'nn retourn lakaz, mo vini, mo trouv mo poubel inn fini vinn trwa kar salte. Kamion fek pase. Subhanallah. Sa ki dan mo drwat, sa ki dan mo gos, sa kan zot inn kwi, bwi ki zot ti ena bann zafer, mo pa la, zot inn ouver, zot nek zet sa. Nou trouv sipa Kentucky inn rant ladan, McDonald inn rantre, gro, gro, sipa va dire, pizza, bann gro, gro bwat pizza kare la, inn kraze, inn zet ladan, mo pa'nn aste pizza, mo pa'nn nanye. Ki zot fer? Zot debaras seki kot zot, zot zet seki kot ou. Pran prekosion. Ou ena ou poubel. Zet dan poubel ou bann salte. Kan zet dan pou pa apel zete, fode zet dan pou vwazin la ki apel zete. Koumsa kantite taklif ena dimoun li fer avek so vwazin. Li pa bon. Mo vwazin, li enn mizilman, li bizin an sekirite avek mo latitid, mo konportman, mo lalang, mo manb lekor. Si li pa enn mizilman osi, la osi, li oblize gagn trankilite avek mwa, mo konportman, mo karakter, mo bann aksion, ki li swa verbal oubien fizik. Pran prekosion lor la, atansion le zour di Qiyama, mo nek al form parti de sa hadith la, ki kapav arive, nou konn tre bien. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.